sko, sá, hver sem tekur við sambandi ætti nú held ég freka bara að reyna að móta það bara á eigin forsendum sko. Og ég ekkert endilega samfærður að Ólafur Ragnar hafi snúið embættinu endilega á sko varalegan kurs. Ég held að það sé bara styrkleika merki hjá forsetanum hverju sinni að hann setti sitt mark á embættið og bara sinni því að festu. Ég meina Vigdís setti á margan átt nýjan kurs á sínum 16 árum sko og þykir almennt bara hafa verið mjög farsæl og vinsæl nánast óumdeild. Ég held að allir hafi svona hlýjar minningar um Vigdísi. Sagan dæmir hann þannig. Já, ég held að svona tiltölulega almennt og ég persónlega hallast nú svona frekar að forseta sem sameiningatákni heldur en forseta sem kannski dregur embætti mikið inn í átök.